Harami lawartuso adǝn darama gade gǝni nasha banki ladǝn bǝla lǝngai Cameroon da Nigeria yedǝn. Na doyin bana Umara Zulum, gomna kǝre Borno ye, Professor Shehu Ilmu ye lezǝ dalzǝna soyedǝ lanza. Ayin sammaso na doyin kasu tǝnǝsse nasha shimadǝ kutunzǝ nankaro gomnadǝ dawarzǝ lezǝ furumtuso nankaro lezǝna masodǝ lanza. Ayin kǝma furaskǝram ruyi adǝ dandal kura adǝ nadǝn kǝmo sǝlǝptin am gai diyalan kasu kǝmbu maso awala soro. Adǝ na gǝrnatadǝ nguro kara, na gǝrtidǝ nguro kara dayi kuru awa shi kasu war chaman furaskǝramnzǝ kura mbeyi ma da shima kasu wala kadu na gǝrnata mbeyi na gǝrtidǝ mbeyi. Adǝ shima fuska doni kasu shima diyo. Ala bara sǝkkǝ jamanadǝ karunza nga kǝji sammaso ngoi, na ngoi dadazana gǝre gǝrezen sa shima dǝn kǝshe gomna yedǝ sadǝn gǝrezen kawu gomnadǝ isǝ na do koji do amma dai gomnadǝ isǝ katta ba kozǝna ande hawar na sana. Adǝ video do kawu na do gomnadǝ lejinne. Jama bǝladǝ samma karunza kǝji samma dazana. Kǝnde gomna yedǝ gǝrezen. Dalilnzǝdǝ na shimadǝ isa, isǝ bara gomna itagǝtsiya. Daji karunza kǝjiyaro nan sanyanza so sassadǝ toronza kawanza so dinna. Sandiye taidaza kurnonza kuledana. Adǝ cida hira hira ni kada. Kuru ngawo adǝ man gomnadǝ lezǝ zawalla doyin kuren bannata so ya lezǝ sa ya sa kǝlan lezǝ itagǝtsǝna. Adǝ ma nasha doyin nǝlewa sodiyen litari so yero kokozǝna. Ayin wakilla dazana amsoro bayanna sassadin. Adǝ ngo shi samma jama samma karunza kǝji adǝma awo doyin matinna awo do biya tǝdiya. Jama na dede awinzǝ ardizana ma da adǝma awo matin do adǝma kǝnǝsar do daji ala sambiya yero awo doyin jama ardi jadanna zalla, maiyande soye talandaro diyo maro sandiya de. Kǝmande ala kǝmande ande talare. Awo doyin maiyaye andero sadiya ardi tumaro andiya de ala lamarande samaro bara dǝpkǝne ala nzilifo. Dum dum ngata kǝmande ala dum ngǝne tawat kǝne nasha de bǝla ande samma soyro kǝmande Allahumma amin. Ngǝla masha Allah, hawara awa 2 luko 4 ne askǝrnyena.